Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Республикӕйы скъоладзауты хсӕн уагъд ӕрцыд интеллектуалон хъазт «Брейн-ринг». Ӕрвылаз дӕр ӕй ауадзы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет. Ацы аз дзы хайад райстой 13 командӕ. Уыдонӕй иуыл цӕттӕдӕр разындысты Цъинагар ӕмӕ Орчъосаны хъӕуты иумиаг командӕ. Хуссар Ирыстоны киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд интеллектуалон хъазты брейн-ринг. Ацы цымыдисон хъазты хайад райстой нӕ республикӕйы скъолатӕй 13 командӕ, фараст ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты онг ахуыргӕнинӕгтӕ. Алы командӕйы сконды дӕр уыд 60 адӕймаджы. Ацы аз уыдон сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдыстой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты историйӕ. Мадзал бацӕттӕ кодта Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитет. Мадзалы хайадисджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта комитеты сӕргълӕууӕг Гасситы Сослан. Мне очень приятно, что столько участников, столько команд принимает участие на нашем турнире. У нас очень хорошая, талантливая молодежь. Я уверен, что именно вы послужите развитием для нашей маленькой республики. Желаю всем удачи и успехов. Ерыстӕ дихгонд уыдысты цалдӕр хайыл ӕмӕ уагъд цыдысты дыууӕ боны дӕргъы. Фыццаг хай уал уыд ӕвзарӕн тур. Уым командӕтӕ ӕмбӕлдысты кӕрӕдзимӕ, амонӕг лӕвӕрдта фарстытӕ ӕмӕ дыууӕ командӕ фыццаг раст дзуапп чи радта, уымӕн нымад ӕрцыд бал. Командӕтӕ кӕрӕдзимӕ ерыс кодтой ӕртӕ баллы онг. Внимание! Этот полководец 8 мая 1945 года в Карлсхорте принял от немецкого фельдмаршала фон Кейделя безоговорочную капитуляцию фашистской Германии. Время! Отвечаю сам, Жуков. Да, правильный ответ. Ахӕм мадзӕлттӕ ахъаз сты ӕрмӕст рӕзгӕ фӕлтӕры зонындзинӕдты алыварсонӕй фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма сӕ ахуыр кӕнынц командон къордтӕй кусыныл дӕр. Фарстытӕ се ппӕт дӕр уыдысты цымыдисон. Фараст тыхджындӕр командӕ ахызтысты ӕрдӕгфиналмӕ. Цыппар июль хуыздӕр ӕмӕ фылдӕр зонындзинӕдтӕ чи равдыста, уыдон та ахызтысты финалмӕ. Фыццаг бынат бацахста Цъинагар ӕмӕ Орчъосаны ӕмбырдгонд командӕ. Дыккаг бынат райста ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъола ӕмӕ ӕртыккаг бынатыл та цыд фӕндзӕм скъолайы командӕ. Бехъмар астӕуккаг скъолайӕн та лӕвӕрд ӕрцыд сӕрмагонд приз уӕлахизмӕ тырнындзинады тыххӕй. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Социты Фатимӕ, Бететы Алим, Владислав Пащенко, информацион рауагъд абон. Стыр ирон композитор Галаты Борисы райгуырӕн бон банысан кодтой йӕ номыл хӕдзар-музейы. Уым уагъд ӕрцыд концерт, сӕ раздӕр дзы хайад райстой чысыл музыканттӕ. Зындгонд ирон композитор ӕмӕ дирижер зарды ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы бындурӕвӕрӕг Галаты Борисы хӕдзар-музей йӕ райгуырӕн боны хӕдразмӕ уагъд ӕрцыд концерт. Концертон программӕйы уыдысты хӕдзар-музеймӕ экскурситӕ ӕмӕ ӕвзонг музыкантты бацӕттӕгонд номыртӕ. Сегодня у нас суета, приятная суета, потому что у нас, наконец, в этом году первый концерт. Мы хотели раньше начать, еще в январе, но получилось, что у нас приехал настройщик долгожданный, и нам настраивали оба инструмента, рояль и знаменитый инструмент Бориса Александровича – это Беккер. В общем, была колоссальная работа проделана. Сейчас мы с удовольствием пригласили учащихся студии «Бомворон». Мы с ними давно дружим. Они в прошлом году тоже нам давали концерт. И вот в этом году начинаем как бы ряд мероприятий в преддверии дня рождения Бориса Александровича. Это 10 марта. Гаглойты Лиана ма банысан кодта, Галаты Борис канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Советон бӕстӕйы культурон хъӕзныгдзинӕдтӕм цы стыр хайбавӕрд бахаста, уыдоны нысаниуӕг. Такие концерты – это все для того, чтобы подтягивать, чтобы выводить наших талантов, а талантов у нас очень много. И Борис Александрович это доказал своей деятельностью, когда он воспитал таких композиторов, которые стали украшением не просто осетинского искусства, но вообще всего пространства советского. Концерты июлы ирддӕр номыртӕ уыдысты ӕвзонг музыканттӕ цы номыртӕ бацӕттӕ кодтой, уыдон. Студи Бонвӕрон ахуыргӕнинӕгтӕ сыххӕст кодтой музыкалон уацмыстӕ. Сывӕллӕттӕ ӕрдзырдтой, мадзалы хайад райсыныл цы тӕлмӕнтӕ ныууагъта, уыдоныл. Стӕй ма Ирыстоны хъӕздыг музыкалон бынтӕ ахуыр ӕмӕ ӕххӕст кӕнын сын цымыдисон кӕй у, уый тыххӕй. Я первый раз на этом концерте. Я очень рада, что я играю, участвую в концерте и играю произведение этого великого композитора. Галаты Барис арф фӕд ныууагъта Хуссар Ирыстоны культурон царды. Йӕ къухдариуӕгадӕй арӕзт ӕрцыд бирӕ музыкалон коллективтӕ, размӕ цыд зарды культурӕ ӕмӕ бахъахъхъӕд ӕрцыд музыкалон фольклор. Ныр йӕ фыд зарджытӕ ӕххӕстгонд фӕцӕнц бӕрӕгбонон мадзӕлтты. Йӕ саразгӕ зардмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд та у ирон культурон бынтӕ ӕвдисӕг. Хуриты Дарья, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн ныридӕгӕн уагъд цӕуынц алыхуызон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Уый тыххӕй концерт бацӕттӕгонд ӕрцыд Цхинвалы районы. Йӕ хайадисджытӕ ма ӕрдзырдтой Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнджытӕ цы хъайтардзинӕдтӕ ӕвдыстой, уыдон фӕдыл. Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы хайады хъӕппӕрисӕй уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн. 31 февраль нымад цӕуы хӕстон сгуыхтдзинады боныл, кӕцыйы уырыссаг ӕфсӕддонтӕ равдыстой тохы быдыры. Ацы бонӕн ис стыр нысаниуӕг Фыдыбӕстӕ уарзын, кад кӕнын ӕмӕ бахъуыды рӕстӕджы йӕ сӕрвӕлтау цард раттын дӕр. Мохӕн Ирӕн йӕ хӕхтӕ зӕрдболӕн, Уодзиаг быдырти зойомар код, Куд хъӕбултӕ сӕ ниййорӕг монӕн, Офтӕ бокӕнӕ мирӕн год. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал раарфӕ кодта ӕрбалӕугӕ боны цытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕфсӕддон лӕгӕн кӕддӕриддӕр уыд стыр кад. Уӕддӕр ирон адӕймагӕн йӕ тугӕфтауынӕн а зӕххыл кӕд цавӕр зинад и, уӕддӕр нӕ лӕппутӕ сӕ лӕгзинад, се гъдаузинад. Абон мӕнӕ 23 февралы праздникыл шоу-басты боныл басчидӕриддӕр лӕгзинад, адӕймагзинады пост. Уӕддӕр сӕ ирон хӕс ӕххӕст кӕнынц дарддӕр Украинӕйы, кӕд махмӕ сабыр, уӕддӕр. Мӕсӕй абоны бонӕй иулӕр фӕзӕхстут хӕмышы фӕсивӕдис хӕмыдон. Сӕ алы 23 феврал сӕрӕздӕхой джабахӕнӕг, салы 23 феврал дӕр сӕ кӕстӕртӕн тимӕ джабахӕй сӕрвитой хӕвион цокшол балӕвар кӕнӕд. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты культурӕйы кусджытӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ, фӕсивӕд ӕмӕ ветеранты цӕдисы минӕвӕрттӕ. Хуссар дӕр, Цӕгат дӕр алы хатт дӕр ӕнхъӕлмӕ нӕ бӕрӕгбонтӕм. Бӕрӕгбонтӕ иууылдӕр рӕсугъдӕй фӕцӕрӕд, уӕдмӕ махӕн хӕуцы бӕрӕгбон ам мӕнӕ хистӕр адӕм чи бады, мах Советон Цӕдисӕй рахызтыстӕм. Мӕ афтӕ куы зӕгъын байдайӕм, сабур уыцы бӕрӕгбон афтӕ нал хуыйны, уӕд нӕн тынг зӕрдӕйӕн байдайы. Уымӕн ме мах зонӕм, ӕуцы бӕрӕгбонӕн йӕ ном афтӕ цӕмӕ скодтой, уый. Ацы кадджын бон сценӕмӕкӕсджытӕн фадат уыд патриотон атмосферӕ аныгъуылын ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ сӕрыстырдзинад банкъарын. Верните память, верните сами, я отмолю всех слезами. Сценӕйы хъуыстысты хъарм ныхӕстӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕ арӕнтӕ чи хъахъхъӕдта ӕмӕ дарддӕр дӕр хъахъхъӕны, йӕ бинонты нцой ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн фӕзминаг чи сты, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Къудуты Лали, информацион рауагъд Абон. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны Дзауы районы та банысан кодтой спортивон ерыстӕ. Уыдон уагъд фӕцӕуынц ӕрвылаз дӕр. Ныр сӕ хайад райстой районы скъолатӕ. Сӕ фӕстиуджыты тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн Дзауы поселочы уагъд цыдысты традицион ерыстӕ спорты цыппар хуызӕй: армрестлинг, гири исын, бӕндӕн ивазын ӕмӕ турникыл хи исынӕй. Ацы аз ерысты хайад райстой районы фондз скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Ерыстӕ уагъд цыдысты 16-ӕм хатт ӕмӕ сӕ бацӕттӕ кӕны Дзауы районы администрацийы спорты хайад. Армрестлингӕй ерысты фыццаг бынат бацахста Теблойты Аслан, дыккаг Цхуырбаты Эрик ӕмӕ ӕртыккаг бынат та Карсанты Олег. Турникы хи сисынӕй уӕлахиздзау ссис Дзауы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг Гаглойты Аслан. Ошера столос дар венчом ма ошхочуди гири турник ма Скандербег ма канат. Фарун дар истун хаят турникай ма бачахстун ӕртыккаг бынат, ошхочу бачахстун фыццаг бынат. Ма довольный дан олос дар джувай ма олос дар джишо шомун стыр хуш аростат. Дыккаг бынат бацахстой Дзауы скъола-интернаты ахуыргӕнинаг Зассеты Родион ӕмӕ Къуайсайы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг Хуыгаты Сӕрмӕт. Ӕртыккаг бынат та бацахста Къуайсайы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг Бестауты Давид. Гиритӕй фыццаг бынат бацахста Къуайсайы астӕуккаг скъолайы ахуырдзау Козаты Аслан. Дыккаг бынат Дзауы поселочы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг Кӕркуысты Георги ӕмӕ ӕртыккаг бынат та Къуайсайы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинаг Хуыгаты Марик. Бӕндӕн ивазынӕй уӕлахиздзау ссис Гуфтайы скъолайы командӕ. Дыккаг бынат бацахста Дзауы скъола ӕмӕ ӕртыккаг бынат та Къуайсайы астӕуккаг скъола. Сӕхи тынг хорз цӕттӕдзинад сын уыди, сӕ сӕрӕнбон бирӕ, сӕ физруктӕ сын мӕ бузныг зӕгъын, ахӕм цӕттӕ сывӕллӕттӕ сын кӕй уый тыххӕй. Чи организовать кодта ерыстӕ, уыдон сты районы комитет. Ӕрвылазонӕй сарӕзта ерыстӕ 23 февралмӕ. Ӕмӕ алы аз дӕр арӕзт цӕуынц районы скъолаты хсӕн афтӕ 23 февралмӕ ерыстӕ. Иумӕйаг командон хыгъды фыццаг бынат бацахста Къуайсайы астӕуккаг скъола, дыккаг Дзауы поселочы скъола ӕмӕ ӕртыккаг бынат та Дзауы скъола-интернат. Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгосӕст. Знауыры районы бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та иу. Изӕры уардзӕн къӕвда. Дзауы районы бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 2. Изӕры рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 0. Рауардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ленингоры районы бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 2. Изӕры рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 8 градусы, ӕхсӕвы та 3. Изӕры рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.